Нилъеда лъази ккола бокьараб гӀибадат, РабигӀул авал букӀа, ва гьединанго Рамазан муцӀ букӀа, метер цейисала тӀаде щвезе бугеб, авал тарахӀазда цӀун букӀизе бугеб, ахир тӀеренлъизе бугеб. Ва гьединанго хӀеж букӀа, кинавго хӀажи лъугьарав Дагъистаналда, амма каказде хьвадулев хӀажи ватуларев дагь гурунани, велде релълъараб цогидабги гьеб гӀибадаталъул асар нахъе хутӀизе кканани, нилъ рукӀулелъи, нилъ рукӀине ккулевлъи, нилъеца гьеб загьиралдаги батӀиналдаги рекъезабун, Аллагьасе бокьухъе нилъеца гьеб тӀубитӀулеллъун. Дин гьечӀо, нилъеца нилъерго мух-мухида рачӀалда нахги бахун хадуб, цо гьадинан цо-цо казинабахъ ругел чагӀаз гъурущ речӀчӀулел гӀадинан диналъе цо-цо кепкалги речӀчӀун, заманги речӀчӀун, цинги кьижун вахъараб маха, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби», иланги абун, Аллагьасде щун ватули? Кидавцин ватулар. Гьеб ккола талагӀубу шайтӀан, шайтӀаналъ гъов чи махсараде кколев вукӀ. Гьедин кквечӀого вукӀине кканани, дин бичӀчӀизе ккола, дин лъазе ккола, лъалареб жо чиясе бокьулар, загьиралдаги батӀиналдаги кӀиябго рахъалдасан. Гьелъ ал-аъмалу, гӀамалал суратал ругила. Гьелъулъ рухӀ гьеб кколила ихлас, нилъеца абулеб гӀибадаталда жанир ругел. Гьел нурал ругила, доб ихлас нилъеца гьабун хадуб Аллагьас жаниб гьабулеб. Нилъ хӀинкъун Аллагьас къабул гьабиладай гьабиларудайин абун, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи бихьиялдалъун доб нур бугила нилъер ракӀ Аллагьасде бачулеб жо. Нилъер рекӀеде жаниб бугеб сирру Аллагьасде бачулеб жо. Цинги инсан Аллагьасде гӀагарлъанагӀан, жиндаго живго вихьула щивго гурев чилъухъ. Щибго къудрат жинда бихьуларо, кинабго Аллагьасул тасарруф бихьула. Дун абулеб жо досул тӀавла. Дол нуралги чиясул гьечӀунани, дол ихласалги чиясул гьечӀунани, цинги нилъеца гьабулеб гӀибадат букӀине буго, цо салул гухӀде тӀадеги рахун лъималазул расанкӀаби гӀадинасеб жо, бакъани гӀущадал кинабго доб расандиги тун жив-живал жинди-жинди рукъу вуссулев. Гурищха? Цо мугӀрул тӀугьуве гӀабдал ваханани, досда хадуб рехъен гьабунги улел ругунани, гурищха, тӀукӀал тарихал чиго вахъичӀев киниги, цинги кисанахун фуюзатал рачӀинелха, кисанахун гъол рачӀинех, кисанго гъол рачӀуларо. Гьебмаха гъол лъугьула, цӀаларавги лъугьула, бадибе шайтӀан кӀващарав кӀал гурунани тӀукӀа жо гьечӀо, мутагӀилги гъосда хадуб бачӀулеб бече гӀадин гъовги вукӀинарищха гъосдаго релълъарав. Гьелъ нилъеда лъази ккола ман нахӀну, нилъ щал кколел, нилъ руго бусурбаби. Аллагь загьиралдаги тӀад таклиф лъураб, батӀиналдаги вазифа иш нилъеда тӀад бугеб. Гьел фаризаяб как буго загьириял арканазги жиб гӀуцӀараб, батӀинияб куцалъ ният ихласалдалъунги жиб гӀуцӀараб. Цин гьеб чияс мухӀкан гьабизе ккола дин. Дин камиллъун хадуб цогидаб жо гъолда хадуб бачӀула. Амма дин камиллъичӀони цогидаб жуя чиясе талихӀ кьулеби? Кидавцин кьулар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца гьабулеб жо дин букӀа, дуниял букӀа лъан бичӀчӀун гьабиз. Гьеб кинабго лъан гьабизе кканани бичӀчӀи къварагӀула. БичӀчӀи щвезе кканани чи диналъулъ вуцарав вукӀине ккола. Аллагьасдехун вуссарав вукӀине ккола. Чанги бакӀал руго загьириял гӀелмаби жиндилъ къанчӀулел, илагьияб рахъалдасан чиясе илгьамги малъиги гьечӀунани жив хӀарччулъ къараб хӀама гӀадин хутӀулев. БичӀчӀулев гури? Тарихалъ гьединан къарал гӀалимзаби гӀемерал руго, жалго къусарал гӀечӀого хадуб жодоца чанго тӀарафги бачунаралх. Гьединал гӀемералу хӀарччулъ къарал хӀамул гӀадинасел гӀалимзаби тарихалъ гӀемералу, чанги бакӀ букӀула чиясул лъай лъугӀараб, Аллагьасул рахъалдасан чиясе илгьам малъи гьечӀунани. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас хъвалеб буго ШархӀул ХӀикамалъул жиндирха Цинги дарсал ракӀарараб тӀехьалда Ибну Синал гӀадат букӀанила цо жо бичӀчӀулареб замане кӀиго ракагӀат какилги бан хадув жо гӀенеккун чӀулев. Аллагьас гъосие гъо кьуланил.